Hola, soy Pat y esto es Comunícate con Pat Solar. Hoy quiero hacerte una pregunta poderosa. ¿Te has sentido alguna vez limitado al intentar comunicarte con alguien que no habla tu propio idioma? ¿Has querido expresar algo y no sabes cómo hacerlo simplemente porque no compartes el mismo lenguaje? Imagina ahora que eso ya no es un obstáculo. Imagínate que puedes viajar, hacer negocios, crear amistades o incluso vivir en otro país y que con solo usar tu voz puedas entender y ser entendido. Hoy te hablaré de cómo la inteligencia artificial está transformando la manera en que nos comunicamos con personas de otras culturas, idiomas y realidades. Y lo mejor, ya está al alcance de tu bolsillo. Este video va a abrirte los ojos a una nueva era de la comunicación. Traducir ya no solo se trata de pasar palabras de un idioma a otro. La IA ahora interpreta el contexto, detecta emociones y adapta el mensaje al tono adecuado. Esto representa un salto gigantesco en la historia de la comunicación. Por primera vez tenemos herramientas que pueden servirnos como puentes reales entre culturas distintas. Desde viajeros hasta médicos, docentes o emprendedores globales, todos podemos beneficiarnos de estas tecnologías. Pero ¿cuáles son las herramientas que debes de conocer? Veamos algunas de las más importantes. Google Translate con Gemini. Además de traducir texto, voz y cámara, Gemini mejora la calidad del lenguaje traducido, lo hace más natural y adapta incluso expresiones idiomáticas. TimeKeckler. Son auriculares inteligentes diseñados para traducción simultánea. Lo interesante es que con estos puedes tener una conversación sin pausas. Cada quien habla su idioma y se entienden. Google Beam. Este pin se lleva en la ropa, graba lo que escuchas y lo traduce en tiempo real, integrando la IA de Gemini, ideal para networking, eventos y cuando no puedes usar auriculares. DeepL. Conocido por sus traducciones más naturales, útiles especialmente en textos técnicos, correos y presentaciones profesionales. eTranslator y Microsoft Translator. Simples, intuitivas y con funciones offline. Microsoft incluso permite conversaciones grupales en diferentes idiomas. Espera un momento, si te está gustando este video o la información que te estamos ofreciendo te está gustando, por favor no olvides suscribirte, darnos un like y por supuesto comentarnos algo que te pueda parecer interesante sobre este video o incluso darnos tus recomendaciones. Recuerda que todo esto es muy importante para un canal como nosotros. Puedo contar algunos casos reales de aplicación. Por ejemplo, en Japón muchos turistas usan TimeKeckler para comunicarse con taxistas, meseros y guías turísticos. En conferencias internacionales se está usando Google Meet con traducción simultánea, lo que limita barreras en la colaboración profesional. Personas mayores o con dificultades para aprender idiomas están logrando viajar y comunicarse con confianza gracias a estas herramientas. ¿Te das cuenta del impacto? Esto no es solo innovación, es inclusión. Lo más importante es que estas herramientas no reemplazan la comunicación auténtica, sino que la amplifican. Nos permiten entender gestos, tonos, culturas y matices que antes pasaban desapercibidos. Nos invitan a escuchar con atención y empatía. Y por supuesto, también nos inspiran a seguir aprendiendo idiomas ahora con el apoyo de la IA, que además nos guía. ¿Cómo puedes aprovechar todos estos instrumentos o nuevas herramientas? Pues bueno, sobre todo en la vida diaria, aquí te van algunos consejos. Descarga los idiomas que usarás antes de viajar. Aprende frases claves por tu cuenta, la IA te puede ir corrigiendo y te puede ir apoyando. Practica con amigos y colegas de otros países usando los auriculares o las apps.
Usa la cámara para leer menús, letreros o documentos. Acepta los errores como parte de la comunicación. Todos aprendemos algo nuevo cuando hablamos con el corazón abierto. Ahora cuéntame tú, ¿qué experiencias has tenido intentando comunicarte en otro idioma? ¿Te gustaría que hiciera un video probando en vivo alguna de estas herramientas? Escríbelo en tus comentarios porque este canal lo construimos juntos y juntas. Si te gustó este contenido, regálame un like, compártelo con alguien que ame la comunicación tanto como tú y suscríbete a Comunícate con Pat Solar. Cada semana te doy herramientas prácticas, reflexiones y tecnología útil para expresarte mejor en este mundo que cada día necesita más empatía y claridad. La IA nos recuerda que todos queremos ser escuchados, comprendidos y conectados, y si usamos estas herramientas con conciencia, respeto y curiosidad, podemos transformar la manera en que el mundo se comunica. Yo soy Pat y esto fue Comunícate con Pat Solar. Gracias por estar aquí y nos vemos en el próximo video, donde seguimos creciendo juntos en esta aventura de aprender a comunicarnos mejor. Hasta la próxima.